Foila cúrur mazé, foila cúrur mazé, ek nombor óilde, elóm hoóde híyan ki de? Elóm hoóde híyan ki de? Híyanor hákikot zanibálla bóliyore, somajottú ki ówa foré? Elómdar ówa foré. Buijjó né? Somajottú ki ówa foré? Elómdar ówa foré. Bafe, fuaye, bazarot, marketot, mosóitot, modorosat, hár zagar mazé elómor hotá hoódde, elómor rewaj dedde, akbarot, baade cenelot, hár kiyé fura koume miliyóre elóm, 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 elóm lo, endilla gorá foré. Elóm noóile hítare somajottú bair gorí de héndilla ówa foré. Elóm noóile talla bou nai de héndilla ówa foré. Elóm noóile maiyafua íballa ki nai de, zamai nai de, héndilla ówa foré. Elóm noóile fua híballa agor jomaat nai de, fua híba hó jomaat foré, tin jomaator mazé fel óiye de óile sair jomaator mazé íballa ki nai, fua híballa ki nai? Zaga nai de héndilla ówa foré. Héndilla eskulor mazé yó kelas uore uçí no fare de héndilla ówa foré. Te elóm sára koum óiye de óile, zeéndilla niki Yurofor mazé kanun goijjé, ki goijjé de? Zodi elóm no foré de óile taralla ki? Hoi no faro? Zaga nai. Ziyól. Yurofor mazé miting no gorí taralla ki? Prai decor mazé Yurofor mazé arottú ziyól. Tuñí neli faribá de, metrik foribá de. Tuáñre ziyólot dibo, kintu metrik foribá de, tui ki foribá de, neliba de. En óile fonná no foró né ki nai, giya nai. Te ibá ítara óiye de, ibá cis ibá giyaye, ibá cis aiccé de, Allar héntu aiccé de. Allar héntu hondilla aiccé, Allar héçe yó. Tuñí zodi ki no goró de óile, elómor morhala tai no goró de óile, tuáñlla bóliyore Islamor mazé hone ki nai, hone hissá nai. Utul ilm. Hádisor mazé asé, Allar nobiye formaiye, "La khaira fi man", ki asé? "Utlubul ilm." Tuáñra elóm lo, uitar bútore hono khair nai. "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sahih Bukharir hádis. Zar niki Allah ador goribo, hítare elóm dibo. Fúañti hádisor mazé arekkán lofz asé, ibá Bukharir mazé nai, oinno rewayetor mazé asé, kintu yián sahih óiye de. Zaralla niki Allah hono ekkán bálai no saibo, hítare elóm loito no dibo. Allah zare niki hono ekkán bálai no saibo zalla, Allah hítare ki loito no dibo? Elóm loito no dibo. Te ehón musolmane mair háiye de, elómor belar mazé mair háiye de giyan zoriya. Sobse boro cóitane ekkán ciz musolmanor bútore foida goijje, amolor corca gorí diyóre. Amol goró, amol goró, zikir goró, tosbih goró, nomaz foró, dua foró, ruza dóro, en dóro, en dóro, en dóro, en dóro, en dóro, en hoiyóre amol diyóre elómottú ki diye? Elómottú mair diye amol diyóre. Te ibá aiccé de, cóitane ibá aiccé de Yohudi ókkolottu. Yohudi ókkole yó elómore eriyóre ki mazé foóñsil goi? Amolot. Amolor mazé foóñsil goi. Amol hín amani. Zeén amol goijjé ki? Amani. Amani, amani mane bad dinna hodún cis. Hé. Te hítarar amol híba hontú foida no. Elómottú ki no? Foida no. Híba amol hontú aiccé deká dekíttu. Añí uggwá manúic, nam no dóri diriya koumor uggwá lidar, Arob decor mazé añárar giya koum hoóde, koumor lidar, híte nize baze giyan mazé hoódde. Ítar namor ahérottú ekkán hákim asé, agorgán no hoóir. Te híte hoódde, deha deki dormo, ar ki hoiló? Bosón asé añárar hotár mazé. Há? Cúna cúni ki ekkán asé? Cúna cúni kormo na deha deki dormo. Ite hoódde. Yián hotá, am hotá yián, añárar mesal yián. Deha deki dormo. No fúno tuáñra? Yián deha deki mazé ki ói giyé goi? Giyé, foida ói giyé goi. Ehón zettór mazé añárar koumor mazé sobse boro dam óiye de ehón zará niki amolor mazé barik ítarar. Mosala zane de ítarar. Hár dam? Mosala. Zará mosala zane, zará onore amol gora zane, zará onore amolor foddoti ar de torika di zane, keéngori át tuliba, keéngori át lamaiba, keéngori ore uaicca hoddúrottu táiba fuañitta, hoddúror mazé uaicca eriba, e zindori tar ruza nam diyé riya. Endilla se ze zará goríbo, amolor poddoti zará onoré gorí dibo, hítarar dam. Elóm ola zará asé, bibek ola zará asé, akol ola zará asé, giyani zará asé, zará niki hákikotoré buzé, zará stadi goré, zará hár hákikotoré tuwa, hé maincór ki nái? Dam nái. Buzó né buzó? Te musolmanor elóm edde Yuropor elóm loiyóre ehón duniyar modde forok óiye de ciz yián. Musolmanor elóm óiye de ekkán amattó na tuáñra, no elómor dam asé, no elómor dam loibolla sóor. Musolmanor elóm edde Ingrazor elóm loiyóre forok óiye de ciz yián. Musolmanor elómor hákikot óiye de, badda dinna hodún ciz zin niki hítara loiyóre aiccé, híinoré añí keéngorí goríyum de hé malumat gún hásil gorón. Badda dinna solasoloré kiyór uore tulón? Dolilor uore tulón, híinoré keéngorí hásil goríyum de hé malumat ókkol ki gorón? Tuñí modorasat zaibar age óde uzu goró, kintu uzu híbar kanun nozano, dolil nozano, cúrugán ki, baadorgán ki, tortibor sáñte tuñí ki nozano, ende dehá deki ma zano de. Modorasat zaiyóre tuñí eddúr forok óiye de, híbare tuñí dolilor uore zainno eddúr. Kintu zainno de yián dolil, uzu zainno de, óde mosala ekkán. Óde uzur mosala gún zainno de, oinno mosala zainno de no. Uzur hákikot ki de, uzur maáni ki de, uzu kella de, kella gorá fore de, e ciz zainno de no tuñí. Buzó né buzó? Modorasar mazé zaiyóre tuñí bafe zibá niki tuáñre fosím mikká ucát hábail, híbare tuñí kanunor uore, dolilor uore cíki loiyó de. Nomazor honó tuñí hákikot cíkko de no. Ubare tuñí fosím mikká zibá niki añár babaye cíkai, ói, híanoré kebela hoó, fosím mikká wa fore, hé duror mazé tuñí cíki felaiyó de. Ehón aijja ezzone fusár lodde, hójje mobrur ki? Hójje mobrur ki? Hójje mobrur, Allar nobi formadde, "الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة." Hójje mobrur Allah tuáñre jonnotor mazé tuáñre foóñsai dibo. Íte boyan gorédde, hójjul mobruror maáni óilde, zeçé niki tuñí beçiyan duruzu no só, zeçé tuñí hoijja no do, zeçé tuñí cócara no goró, zeçé tuñí háram mal loi ki no goró, hój no goró, ín tuñí hokkán ki gorí félaiye, hoi félaiye, ze hójor mazé tuñí ki goijjó, hóde tokwa hás-, tokwar uore táikko, hóde في كل أمورك, tuáñr fottí cizor mazé tokwar uore tuñí táki faijjó. Yáni to Allaré dhoraiyó hár cizor mazé, hén hoódde. Tokwa mani manhajottu aiccé de, endilla hoódde no. Ehón aiyó uggwá maiyafua hoódde bóle, hóde, añáre hóde gúmor adob gún boyan gor. Añáre hóde kiyór adob gún boyan gor? Gúmor adob gún boyan gor. Te muftiye hoódde gúmor adob óiye de gúm zaibar age uzu banaiba, uzu banai baade dua foriba, faille dui rakát nomaz foriba, baade giya ki? Há, gúmor torika hoiyé de, gúmor, Allar nobir gúmor torika boyan goron hoiyé de. Baade át hoçé diba, den át tole diba, baade gúm zaiba, Allar zikir azkar ziba, bismillah, dua durud foijje, اللهم باسمك أموت وأحيا، باسمك اللهم أموت وأحيا, ende foriba hoiyé. Ói maiyafuaye hoódde, añí tuáñra Allar nobir torika hoiyé de gúmor adob hoiyé de no. Te adob ke hoó cúru goijjós tui añáre gúmor adob? Tui hoódde na adob nobir torika no. Mufti hoór beça tui aijjó nobir torika de adob ódde forok gorí no faros. Accá, tui hoódde gúmor adob no zanos, gúmor torika no zanos, nobir hoódde añáre giya hoó, hánar torika hoó. Te hoódde hánar torika óiye de, den áte háiba, den át dúiba, baade théng ekké gorí, ekké gorí zendilla gorí boó forire, leppaçi noóile zendilla gorí tuli gorí, endilla gorí boiba. Baade maze maze Allar cúkuriya goríba, ahérottú alhamdulillah hoiba, cúndor gorí háiba, ar zonor gín harahari no goríba. Tuáñr muúntu ziyán asé yían hoiba. Ó, añí tuáñra nobir torika hoiyé de tui adob ká hoór, hána háibar. Híba héndilla hokkán ciz fusár loibo. Ziba eçé asé dustur, híbar uggwá ar uggwá muta asé, híba ar kulli de híbar maze hotá yián asé hénni. Te híbar maze maiyafua naki híba ta asé no hoó de. Te híba, híyar bade ahérottú ubai maiyafua híba hoódde bóle mufti sábore, ó mufti sáb, hoódde tui boyan goijjó de hín, hín ede adob. Gúmor torika óiye de, nobir torika óiye de, ibá mumkin gúmor maze Allaye hoiyé de mane mori zagói, añí ahéri ibá uçí no fariyum, en óile añí Allar ahéri didar óibolla zair, dilgán sáf gorí zai, baade Allah añáre hedayot óre mout gorouk, hé niyot goribi, cirik sára mout gorouk. Ín ar hodún boyan goijjé, ín eçe cúndor, attún muhidde. Hánar torika, hánar nobir torika óiye de, tui hoóide na adob, ín torika no. Torika óiye de, añí zibá hána háir, ibá Allaye diyé de añálla, ibá rizik ibá la añí háiyore ki goríyum de, ibá hontú aiccé de, ibá Allaye kiyáre ki hékmot loi ibá banaiyé de, ibá hono añí háiyore hono Allar naformanir mazé hono zaibo né ibá háiyore, ibá háiyore hono añí de asé tokobburor karon boniyum né hono. Ín óiye de nobir torika, hánar torika. Tui adob adde giya hoddé no sinos, torika hoddé no sinos, nobir tui kalla tor mufti hono bonte hoy. Buijjó? Te noile maiyafuaye ziyán mesal diyé añí tuáñrare, iyan aró cúndor, iyan hotá buzíte asan, añí hoi diba buzíte asan no, añí bola zuri tuáñrare giya goijjí de, hañsé goijjí de mesalore. Te ehón tuáñra zibá niki cis, híyan hotá uggúa doktor giya asé, doktor uggúa Fuad Al Banna, Yemeni. Doktor Fuad Al Banna, netor mazé saiyó, zobordos doktor ibá. Híbaye hoódde ehón añárar modrasar mazé niki tis forar, ín tis óiye de hodún malumat. Ín óiye de ki? Malumat. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi uzu hoilla gorí banaite hoiye, ín hodún malumat añárare fuaindore ki gorá de? Yad gorí, ín hodún malumat. Elóm no. Ín hodún ki? Malumat. Malumatore nosla nosli, fistan ki fistan hodún malumatore ki gorí de? Saf foóñsa dedde, nokol goredde, transfer goredde, ekoltú ekoltú shift goredde. Malumat híinore hono mizanor uore tuliyore hono ki goredde no, hedayot edde dalalotor mizanor uore tuliyore maf denla no. E malumat híin hono akolottu gurai guriyore foóñsiyore aiyedde no. Bolke malumat híin óiye de zakerar mazé, ustador zakerar mazé asé de híin, haré fargara dedde. Memorittú memorir mazé fargara dedde. Te ehón híba akolottu malumat ín borabor ne, sóhi ne, ínor hakikot ki, ki hakikot no, ín borabor dolilor uore uiththé ne, ar ínor hono giya asé ne, ere bútore hono unis bic ne, ze hono ekkán tiz ezonottú ezonore farar dóile tiz iyanor mazé ki aiye, aste aste gorbor aiye. Aste aste ki aiye? Gorbor aiye. Homi homi aibo, ar bodolle oibo, ar bodolle tiz ói zagói. En óile akolottu aite boliyore, hékmotottú adde elómottú aite boliyore, ín mizan óiyore aite malumat ín. Ín ki óiyore aito? Mizan óiyore aito. Te etolla íba hoódde Fuad Al Bannaye, ehón zendilla ki añárar musolman alem bole hoór, ín hodún ín alem no, ín elómottú alem bonni de no, ín hodún malumatore yad goijjé de, ínore dóro musajjil. Ínore dóro ki? Musajjil. Ar uggwá manúic accíl Malik bin Nabi, takriban apnar giyar, Libiyar, Ibrahim al Akhdar ne ki na, oi Malik bin Nabi. Malik bin Nabi hoódde, añára zendilla ki alem bole hoór, ín hakiki manar mazé alem no. Ín hodún library nela dedde hítara university ttu. No buzor falla? Kitab sába dedde. Ki sába dedde? Kitab sába dedde. Ín alem fuain, ín fuaine elóm loi neille de no. Hodún kitab zibá niki kitab fatar mazé accíl, kitab híbare tar demagor mazé ki gorí de sába diyore, uggwá de asé kitab, kitabor hodún library nai ne, ar beggún kitab fata, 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 kitabor fata nai ne, library ehón kitab, library ki loi bonedde, moktaba ki loi bonedde, fata loi no ne? Hoóde library yián hoçé transfer gorí de, hoçé fara diyé de. Demagor mazé, matar mazé library fargara diyé de. Library híinore saille de no, híinore golot sói saiyé de no. Zuñka tui zendilla fata, hendilla fata íba hoçé fargara diyé de. Lekan hoçé fargara diyé de. Te ín zendilla ki alem de hoór ne alem no. Ín zendilla ki moktabat library oçé giyar bus madrasa debalor bútore accíl híin rastar mazé nela diyé de library. Kitab ín. Ó mobile ukkut ukkut fargara diyé de. Elóm hoóde íba de test goríba de híba, nokod goríba de híba, golot sói saiba de híba, híbare tuñí golot óiye cancel goríba, sói óile loiba. En zaró bók goi, zente bók goi, mone hoile bafor ók goi, zenilla bók goi, hakikotor uore tákiba, íbare na elóm hoibo de. Mizanor uore. Buijjó? Mizanor uore zibá diba hár malumatore, híba na ki óibo de, elóm óibo de. Buijjó? Yíanolla bóliyore, ar uggwá manúic asé, beci cúndor, giya uggwá Ameriki, híbaye hoódde, óde kitab mazé asé, híbaye hoódde, ehón zendilla ki duniyar mazé giya tuler, ki tuler de? Duniyar mazé ehón zenne ki universityr mazé Yurofot musolmanor hotá tinguli maro, Yurofor hotá hoódde híbaye. Tuáñra hoódde Yurop wala, university wala, tuáñra zenne ki fonná forór. Hoódde tuáñra fonná foródde hín hákikotor mazé fonná no, hín ki no? Hín fonná no, hín tuáñrattú marketor mazé zeto dhoilla ki lager, wozifa lager, ham lager, mehna lager, hín tuáñra hín tufan gún bair goródde bas. Hín hono tuáñra insaniyotolla, ummotolla, koumolla, hín faida óibolla buli tuáñra fuain tulodde no hín. Tuáñrar marketor mazé, tuáñrar kompani ókkolor mazé, tuáñra zin hókumot gorór, tuáñra fottí hókumotor zin niki dhoóñr dhoóñr kompani ókkol asé, héçe zin niki manúic lager, manúic hín tuáñra university ki goródde na elodde. Tuáñra fua híbar háis soódde no, tor kompanir háis soódde tui. Tui ki soódde? Tor kompanir háis soódde, tor kompanir la fuain, ozon muazzafin fuain elodde tui. Hín universityr fuain, hín fuain demak wala fuain, insaniyotor hédmot goríbou de fuain, híte uggwá demak loiyóre, elóm loiyóre, rucni loiyóre, hákikotoré buzíbou de, hákikotor hádim boniyóre neelibou de, éilla fuain tuáñra no neelor, ozo tuáñra hodún gulam neelodde, tuáñrare gulami goríbolla buliyóre. Hín Ingrazor dhoóñr dhoóñr hukama ókkole, ukala ókkole hítarare hoódde, tuáñrar taalim borbad giyé goi hoódde Ingrazor taalim aijja háille. Aijja háille zibá Ingrazor taalim asé, íba hoódde ki hoódde? Agor híba 100 bosór age zibá, 200 bosór age zibá niki ki taalim accíl? Tojrubati taalim, akolor taalim, suk neela de taalim, suk kúlo de taalim, hunoror taalim, hákiki manar mazé zibá niki torokki goijjé taalim híba no, híba beci hom ói giyé goi, cót fañsor mazé aigiyé goi, age cót cót hunormon fuain neelaiye, demak wala fuain neelaiye, ehón zibá fuain neelar hín hodún kompanir muazzafin neeladde. Buzón no buzór? Hé zagar mazé tuáñr mufti sáb adde, tuáñr uzur murobbi, tuáñr zin niki nuwasor nam diyóre hodún zin niki uçók buçók garuli asé, hín kengori alem óibo, itarar hún alem boni no faredde óile itara universityr tú. Ya buijjó na hákikot? No buzó falla? En óile onora zibá niki aijja elómore dam no dór, elómore cíkibálla no sór, elómor hákikotor dáñze félai de óile tui ar elómore kengori tui dam diba? Buzón no buzór? Etolla buliyóre